Нүсіпхан Қадыр Султан. Шығармалары мерзімді басылымдарда жарық көріп тұрады. Халықаралық ұрпаққа аманат өнер фестивалінің жүлдегері. Республикалық бірнеше жыр мүшайраларының жеңімпазы. Мен сені сүйген күні. Мен сені сүйген күні жылап ақ ұйыған кеудемнің ғана. Көктем боп төгілдің де ұялып ерді әппақ кемердің қары. Мен сені сүйген күні қауызын жарып тұрдырау шаңгүлі, айлы түн асықтырып парызын жар саптынды ақшамыны. Мен сені сүйген күні үзілді сор жүректе қайғының қыла, жер анаға жан бітіп жырлап тұрғашықтарды қайымның тілі. Мен сені сүйген күні қызыл бөрте ғұлпырды күнгейдің белі, қырық күн тойғылардай көк құртқа емген қуанды күнбейдің елі. Мен сені сүйген күні сүт сәулелер сезімдерді қытықтады, сылана жүзер сұлу айда сілбі бұлтты сыйыр беппен қылтыңдады. Мен сені сүйген күні ғадауат жылдың жерде жатыр ғиқымы, шаттыққа шомып шар тарап әуелеп жатты құстардың әсем қиқуы. Жалғыздық жүректі мұң тұрнайды, жанымда жоқсың жалғызмын. Шерлі күндер тынбайды, жанарды жас қалғыздым. Бақытымды іздеп ем, ішінен қарап сан қыздың, үмітті еш үзбеп ем, қиялға мені салғыздың. Өтеді күндер сабылып, есімнен ылғи жаңылдым. Жақын бір жанды сағынып тәңірге қанша жалындым. Жымиып сонша гүлсемде ішімдігім бар сезінген, жабығып жалғыз жүрсемде біргемін адал сезіммен. Кезікпей жүрген шығармын, жолығып бір күн қаламыз. Жасымды қанша шылармын, алыстар олды қара күз. Көктем келер құлпырып жүреміз бақта әлі біз. Жүздерімізге нұр тұнып айтылар сонда әніміз. Түсімде. Бүкіл ескерткіш қозғалып, қол ұстасты бір-бірімен. Тұрдым, үнсіз сөз бағып, сөйледі анам тілімен. Сөйледі солай түсімде, бабамның балбал тастары. Рухыңды дейді түсірме, ей қазақтың жастары. Заңын аттап даланың, еліктеп қайда барасың. Ұрпақ едің дананың, көтерсең шиелін аласын. Бір-біріңді ғастама, түтін өшір әр үйдің, қоқысқа оны тастама, жазығы ғанша сәбидің. Достық, махаббат тоналса, өші дүнсіздік адалдық. Ізгілік иман жоғалса, сақталмас аты адамдық. Дүниені ғума дүрмекпен, өзіңді сонда алдайсың. Оралмас саған нұр көктем, бақытты бола алмайсың. Бабалар айтау арызын, алыстап кетті жанымнан. Өтелмей жатыр парызым, жүрістен қайтем жаңылған. Салмағы басты ғасырдың, барамыз қалай ұсақтап. Бар мұңымды жасырдым, сайтан ойды пұшақтап. Оятшы мен ұйқымнан, о періштем түртіп қал. Қобыздала күйтіңған көз жасымды сүртіп қалып.